Nizor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík Me 2025 cónibar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor. Ehón ehón Arkanot zalem terrorist Mog bagi Ruáingga ókkolor uore goródde kotole am zulumor mutallek. Aijjar foila hóbor eidé, Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagiye Arkanore Ruáingga sára Mog dec banaibólla thaimor uore polosire firai firai, hás gorí intarnecenal lebelot siyasot óiti ar endilla Bormar hókumot loi ar Bormat asé dé oinno oinno zat parti ókkol loi, hás gorí forosi dec ókkol loi ariyó héndilla hálotor uore siyasotore gorí zar. Zendilla aijja hoiyek din óiye dé Bormar militari kaunsil hókumote Arkanor hoikkán thaunor mazé lagatar bumbari gorónor zoriya kafi tadator mazé Mog hálak óiye. Yar baade fúañti fúañti Moge planore firai thaimor uore polosire bodoliyare estemal goré. Zendilla militari kaunsilor manúic Mog bagir hátor mazé bondi accíl dé héttu takriban 225 zon foijjonto eri diyé. Motolob ziyán militari kaunsile Mog bagire zaga zaga marer ar Mogor pablik óti fara óti nuksanor íinore nifaibólla, hom goríbolla bóliyare dhañgori polosi estemal gorér. Takriban Membiya thaunottú 225 zon foijjonto ziín kedi ókkol eri diyé. Mog bagiye híanore dolil banai duniyair muúntu Mogor midiyar zoriya elan gorédde, zeéñtte militari kaunsile tarár uore bumbari gorér, héeñtte ítara militari kaunsilor manúic ókkol eri der. Motolob, balair bodolar mazé balai nogorér, ziyán Mog bagiye balai gorér, yíanore puruf goríbolla duniyair muúntu midiyar zoriya elan gorédde. Héçe aró hoódde, takriban hoiyek dinor bútore endilla zaga zaga bumbari ókkol goijjé dé héçe ziín Mog ókkol moijjé, yían ekkán militari kaunsilor hádiya hísabe añára toslim gorír, Mogor juwabor mazé añára tarár manúic eri dir. Héndilla hoi polosire thaimor uore estemal gorér. Motolob, aró bicí hotá Mog bagir midiyar mazé leikké dé asé. Aró hoódde, lorair thaimor mazé militari kaunsilor manúic Mog bagiye dóri raikké dé hítarare bála bortau gorér, hefazot gorér, ar thaimor uore ekzon ekzon eri di féler, femili membar ókkolore gosái di féler, hén hoi duniyair muúntu elan gorér. Mogor fottí segene segene Arkanot fottí thaunottú Ruáingga ókkolore kotole am zulum gorér, hás gorí Mongdu Bustangor mazé ek segenor bútore hondilla hálot ókkol hodún Ruáingga ókkolore mari féler, házai féler, dóri féler, iínor honó hísab nái. Ar híanore zorurot nobuzér, honíkkore hísab diya foribó dé hían. Kiyólla hísab loiya nái dé tolla. Hétolla uggúa koumor kamiyabi óiye dé hísab loiya tagon. Motolob, zalemor ottú bagor matát thak tagon, yar baade fade hísab. Yar baade arekkán zoruri hóbor. Hóbor yían goto hailla Bangladecór beggúnottú aró dhoóñr midiya Dhaka Tribunottú rilis goijjé, motolob uggúa aithikel. Aithikel híba hás gorí Ruáingga koumor fisali fottí segene segene ducmoni gorédde ar Ruáingga koumolla duniyar intarnecenal lebelor mazé hóraf goríbolla, bodnam goríbolla, tuwai tuwai fuicá horí estemal gorí Ruáingga koumor bútottu reportar ókkol banai, report doiya ókkol banaiyaré estemal gorédde Fortify Rights, zibá duniyar nozoror mazé edda hottú insáni hókkor dhái ar edda hottú politikel uggúa oganaizecon, iín beggúlun Ruáinggar uore estemal gorédde. Yar baade oinno oinno koum Fortify Rights e honódin mamala ókkol hár segene segene duniyar mazé ódde híinore honó ottór mazé notulé, ar híinor fisóttu yó nái, siríf Ruáinggar fisóttu. Héndilla Fortify Rights e e report ibá Dhaka Tribunor mazé diyé, Dhaka Tribune rilis goijjé. Héçe foila cúrur mazé sowal gorédde Ruáinggar freedom fighteror zimmadar commander in chief Hafez Ataullah Abu Ammar Jununir mutallek zarra zarra endilla hotá hodún aithikelor mazé leikké, ziínor honó buniyad foijjonto nái, bolke asmanottú zominot hotá híin no uijjón lame, héndilla hotá hodún leikké. Ar hodún hotá leikké dé ziín hakikot. Yar baade íinor dolil hísafe duniyar muúntu aró háwala diyé dé ki, iín Rohingyar freedom fighteror kessú manúic ókkol loiyaré report loiyé, interview loiyé, interview goto bosór Idor thaimor mazé loiyé, Romzanor thaimor mazé loiyé, thaim hín baade ehón Rohingyar freedom fighteror commander in chief ar híbar kessú sáñti ókkol loi Bangladecór hátor mazé gireftar asé. Héndilla thaimor mazé duniyar muúntu afil hísafe tulédde, insáf ók, tuáñra insáfor torof ítararé nizo fusár lo, endilla endilla hálot ókkol hítara goijjé, ar hítara kessú beétorilla goijjé, zendilla Arkanor azadilla 2016-17 mazé Bormar military council hókumotor hélaf tíaiyé lagatar larái gorát accíl. Héçe bútore ziín niki crime ókkol goijjé, endilla nizor koumor sáñte dhoilla bodhoilla ilzam ókkol ziín lagaiyé, híin Ruáingga zubanor mazé ekkán hotá hoóde, háfo no morok, laçíyo no báñgok, hamó mukammol ók, héndilla. Yíaiyó 45 Right-e ziyán Dhaka Tribune-or mazé article report goijjé, yíano héndilla. Motolob, ar 45 Right-or director John Quilly-r article íba fottí ezzon Ruáingga ziíne fori fare, lekí fare, buzí fare, íin beggúnottú zaiyaré foron sa. Endilla hodún word asé ziín hákikotor mazé yar age honókiyóttu fúna no za. Motolob, Bangladecór refugee camp-ot interview gorér Rohingyar freedom fighter-or member ezzon loi. Azanor thaimor mazé rukí félaiyé, zeéñtte azan fúraiyé héeñtte dua loiyaré arekbar cúru goijjé. Motolob, freedom fighter-or zibá zimmadar commander in chief asé, híbattú zendilla imandari asé, member híbattú yó imandari lof faiyé, híin hítar hátor mazé ehóno moujud asé hoiyé. Ar thaimor uore report ókkol ekkattha gorí baade wokto loi hórai no fare, héen thaimor mazé Bangladecót ítara gireftar ói giyé goi, yíanolla hé thaimot release no héen hoi bic dhoilla hawala ókkoló diyé de asé. Hétolla kitabor mazé hoiyé de, uggúa poribar, familyr, uggúa hándanor, uggúa somaj koumor zeéñtte borbadi cúru ó, héeñtte foóila ekkán asór ó de ki, hé koum, hé family, hé hándan híbar góror bútoror afosor hotá foijjonto oinno koumor zubanottú fúnon, motolob ducmonor zubanottú fúnon, bútore ki ódde híyan, yíaiyó Ruáingga koumor bútoror baáror hóbor ziín goijjé híin baade no goré de híin uijjon, ar muúntu báfi no raké de híin uijjonto ducmonor zubanottú fúnon, oinno koumor zubanottú fúnon, yían óiye de Ruáingga koumor kamiyabi. Yar baade arekkán zoruri hóbor, lagatar zalem terrorist Mog bagiye Mongdur town lóti loi uttor mikká e hátkana ziín Ruáingga ókkol asé, hítararé aázar pawonti Mog bagiye endilla gorí bon gorí félaiyé de, zendilla manúic ókkol kúla ziyólor mazé raikké fán gorí, héndilla gorí aré raikké. Gelde Eprilor 29 tarík lóti aré hás gorí Mongdur uttor saide asé de ek farar manúic arek farat zai no faribólla ziyán pawonti di bon gorí raikké, yíanor zoriya manúic ókkol e hálotot fori giyé goi de, zendilla niyas sára, húñc sára, héndilla hálotot. Goto Eprilor 26 taríkor mazé Mongdur uttore ziín Ruáinggar fara ókkol asé, híinor manúic ókkolóre dola gorí mitin goijjíl. Mitin íbar mazé foóila domki diyé de Ruáinggar freedom fighteror himayot no goríbolla, ar hítara farar atarafot aiccé de óile uijjon dhañ gorí Mog bagiré hóbor dibolla. Zodi no de de óile tarar uore ki hálot guzoribó de híyan hé hon hon gorí gorí aré daháiye, zendilla Husenja, Buracidda farat óiti aró oinno oinno fara ókkolóttu fouron Ruáingga ókkolóre dóri nizai mari félaiyé, gaib gorí félaiyé, yar baade dóñk ókkol di raikké. Motolob, farar aam Ruáingga ókkol loi, Ruáinggar freedom fighter loi endilla ekkán juçai diyé, ziyánor zoriya fottí ezzon dóra há, fiça há, mara há, héndilla gorí aré pawonti di ar dhor diyaré raikké. Ar pawonti híbare karfir order di Ruáingga ókkolóre mojbur banai dobai raikké. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.